Akpe míaƒe nukpɔlawo medo agbeŋdi bɔkɔ na mi va Avenɔ TV ƒe enukpɔmɔ dzi. Ke eyi ya de be míaƒe agbeŋdi nyadzɔ nyatakaka yiwo ke ne míehena vɛ na mi tso dzo ɖewo gbe va de asi ne fi ɖewo gbe. Egbe fi ɖa dasiamime ƒe nukeke 40 tɔ hã eyi ya de be wòaɖo emia gbɔ. Ke le tanyawo ƒe akpa dzia, eme kɔ be OSP le tsɔ ƒe nukeke ma wode dzesi be yewoku asi ekpe me ne dɔnunɔla yi ke ko nekpɔa dukɔ ƒe dzadzɛnyenye kple etsinya ewo gbɔ. Aƒenɔ Cecilia Dapa esrɔ̃ hã yi ke nenye aƒetɔ Daniel Osei Kufuor woku asi ekpe me ne eya hã. Le go bubu mea, dɔwɔƒe yi ke ko nekpɔ míaƒe akɔdanyawo dzi le dukɔ mea, woxɔe de eme be yewoaxo ɖoɖo yi ke ko anye be Ghana Card zazã kple passport nenema ke megbeda eve ƒe wɔnawo le ŋkɔŋɔŋlɔ hena Ghana ŋkɔŋɔŋlɔ hena akɔda gbalẽviwo le dukɔ mea, woxo nenem ƒe wɔna yawo de eme. Ke le egbetatɔ mea, eme ekɔ be eku yi ke ko ne yi edzi le Niger dukɔ me yi ke ECOWAS habɔbɔ woƒo ƒu yi ke tsɔ wowɔ takpekpe aɖe le Ghana dukɔ mea, wode dzesi efia be Afrika alo ɣetoɖoƒe Afrika dukɔ geɖewoa, woxɔe de eme be yewoakpe ɖe yewo nu yi ke yewoage ɖe Niger dukɔ me kple woƒe gbadagbawo. Míaƒe nukpɔlawo yawoe maƒo ƒu le ŋdia ƒe akpa dzi ke mahe vɛ ne mi le míaƒe agbeŋdi nyadzɔdzɔ nyatakakawo me. Akpe nenye be miege ɖe nyadzɔdzɔ egbãtɔ mea, ne miaƒe ŋku anɔ edzia, le dzinu yi ke ene va yi eme ekɔ be ega gbogbo aɖewo va ebu le dɔnunɔla xoxoa yi ke nekpɔa dukɔ ƒe dzadzɛnyenye kple etsinyawo yi ke nenye aƒenɔ Cecilia Adapa ƒe aƒeme yi ke wode dzesie be egbɔ vi eve yiwo ke eno egbɔa woawoe nye ame aɖe yiwo ke wonye ame yiwo ke ko ene va efi nenem ƒe ega yawo. Ke ku ɖe wɔna yawo nua, aƒenɔ Cecilia Adapa ena nutsotso kpovitɔ yi ke wòde dzesie be woakplɔ aƒenɔvi eve yawo yi ɖe ese gbɔ yi ke esea atu nu kpli wo. Le wɔna yawo katã mea, wova de dzesi ame yiwo katã ko wokpɔ wo ɖokuiwo le nenem ƒe ega yi ke ko ne ebu le aƒenɔ Cecilia Adapa kple esrɔ̃ ƒe aƒemea, wokplɔ wo yi ɖe ʋɔnu. Ke le wɔnɛ mea, OSP yi ke ko nenye ame yi ke ko ne eku enu gɔme le edukɔ mea, eva ena woku asi ekpeme na aƒenɔ Cecilia Adapa. Le wɔna yawo katã mea, enugɔmekukuwo le edzi yim ku ɖe ega yiwo ko ne ebu le aƒenɔ ya ƒe exɔ mea, nugɔmekukuwo nɔ edzi yim ku ɖe nenem ƒe ega ya ƒe enyawo nu. Ke le tsɔƒenu keke yi ke ene va yia le yi me ke woge ɖe eʋɔnua, wova ede dzesie be ega yi ke ko hã wo ede dzesie be enye gbetaga $5000, $589 sɔŋ yi ke nenye egbetaga. Nenema ke Ghana ga yi ke enenye 2,630,000 sɔŋ hã wonye ega yi ke wode dzesie be wole aƒenɔ Cecilia Adapa ƒe bank account me yi ke wode dzesie be alo nyadzɔdzɔ ɖewo ɖi ɖe ego va yi be woɖo asi eƒe account mawo dzia. Le tsɔƒenu keka me wode dzesie be woyi ɖe ʋɔnu kple susu be woalé nuku ɖe nenem ƒe enya yawo katã enu. Ke le afi ma ye eme va le ekɔkɔm be aƒetɔ Osei Kufuor yi ke nenye aƒenɔ Cecilia Adapa ƒe aƒenɔ hã asi etenu eva esuya hã dzi le tsɔƒenu keke ma yi ke enyadzɔdzɔe eva do le ese alo le eʋɔnua le tsɔƒe enu keka me. Ke ku ɖe wɔna yawo nua, ame geɖewo nɔ biabiam be le yi me ke ega yawo ƒe enya va edzɔ le edukɔ mea, wo ede dzesie be alo biabiawo va nɔ dodo ɖa be aleke wodzɔ hafi Cecilia Adapa ɖeka ye nye ame yi ke woku asi ekpeme nɛ le yi me ke wode dzesie be le nyadzɔdzɔ mea, aƒetɔ yi ke ko nenye Osei Kufuor hã eƒe ega le wɔna yawo me. Ke le tsɔ ƒe nukeka mea, ye OSP va edo ɖi ɖe ego be le yi me ke ko ega ya ƒe enyawo va doa, yewo ɖe gbe be woaku asi ekpeme na aƒenɔ ya kple esrɔ̃ hã. Ke le tsɔ ƒe nukeka me hafi wova le esem le ʋɔnua be woku asi ekpeme na aƒetɔ Daniel Osei Kufuor yi ke nenye aƒenɔ Cecilia Adapa ƒe aƒenɔ ku ɖe ega yi ke ebu le woƒe aƒea me enu. Míaƒe nukpɔlawo le ego bubu ma, míaɖe zɔ kpata yi ke míage ɖe míaƒe akɔdada ƒe wɔna ɖeka eve aɖewo me. Ke ɖo ŋku edzi be le dukɔ me va yia, Eme ekɔ be dɔwɔƒe yi ke ko nekpɔ míaƒe akɔdada ƒe enyawo edzia wova eɖi ɖe ego be Ghana Card ye koe nye agbalẽ ɖeka yi ke woazã hena ŋkɔŋɔŋlɔ na akɔdada ƒe ewɔnawo le edukɔme do ŋgɔ ne ƒe 2025 ƒe kɔdada wɔna yi ke ne gbɔna ɖe edzi va ge le edukɔme. Ke nya nye nya ɖe yi ke ko ne va he ɣemaɣi ekɔ de sewɔƒemeyilawo kple dukɔmeviwo katã dome elabe ame geɖewo de dzesie be Ghana Card ya yewo wɔe gake mesu yewo si tso eƒe gbogbo yiwo ke ko ne va yi. Nenema ke ame geɖewo hã gade dzesie be nenye be woagblɔ be Ghana Card ya koe anye agbalẽvi ɖeka yi ke woakɔ yi ke woakɔ va eŋlɔ ŋkɔ na akɔdagbalẽwɔwɔa medze o elabe le Ghana Card ya wɔwɔ mea megbeda ƒe wɔnawoa wonɔ anyi hafi wowɔ nenem ƒe Ghana Card ya. Ke aleke wòdzɔ hafi megbeda ƒe wɔnawo manɔ anyi yi ke woakɔkɔ awu akɔdagbalẽ enye nya ɖe yi ke ko ne nɔ dukɔme ʋu ke le tsɔƒe nukeke yi ke ne va yi ke nenye dzinua ƒe enukeke 70 le eʋɔ le sewɔƒea me ame yi ke ko nenye zime enɔla ne akɔdadɔwɔƒea wo ge ɖe sewɔƒea me woge ɖe sewɔƒea me le tsɔƒe nukeke me ku ɖe nenem ƒe enya yawo nu ke le sewɔƒea me le tsɔƒe enukekea mea wova exɔe akɔkɔ ede eme be le ŋkɔŋɔŋlɔ yi ke ne egbɔna ɖe edzi va ge yi ke adze gɔme le dzinu yi ke eme dze ge míele yi ke nenye dzinu 8 ƒe nukeke 20 ava wu nu le dzinu 4 ƒe nukeke 2 gbe yi ke anye ŋke alo dometsotso kpui aɖe ko woana yi ke ame yiwo ke womete ŋu eŋlɔ ŋkɔ hena akɔdagbalẽvi ya wɔwɔ hã woazã mɔnukpɔkpɔ ma awɔ nenem ƒe akɔdagbalẽvi ya woa mɔnukpɔkpɔ eva fia be woate ŋu azã Ghana Card. Nenema ke mɔzɔgbalẽ yi ke nenye passport nenye be agbalẽviwo evewo dometɔ ɖeke mele asiwoa ɖeko wòhiã be adzi ame eve yi ke woada megbe no yi ke wo hã anye ame aɖe yi ke akpɔ gome le nenem ƒe akɔdagbalẽvia ƒe ewɔna ewo me le edukɔ me. Ke eme kɔ be hafi akpɔ gome le akɔdagbalẽviwɔwɔ ƒe wɔna yawo mea anye ame aɖe yi ke axɔ tso eƒe 70 akɔ yi. Nenema ke woƒe susu me adze anyi bɔkɔ yi ke manye be enye tagbɔ egbegble dɔléla dometɔ aɖeke yi ke ate ŋu ada akɔ le dukɔ me. Nenem ƒe nulé ɖe anyi yawoe wòhiã be woanɔ anyi hafi ate ŋu akpɔ gome le nenem ƒe ŋkɔŋɔŋlɔ ƒe wɔna yawo me. Ke dɔwɔƒeawo gayi edzi de dzesie be hafi ame aɖe ade amegbe ne enɔvia alo ame bubu yi ke wòawɔ nenem ƒe akɔdagbalẽvia ame ade amegbe ne ame 40 pɛ ko. Ke nenye be ame ya etri to yi ke wòde amegbe ne amewo wowu ame 40 ke woakplɔe kple ese yi ke ne le edukɔ me ko. Míaƒe enukpɔlawo nenye be enya ame aɖe fia yi ke mete nu ewo alo akɔdagbalẽ mele asiwoa eye nye abe adze agbagba ɖe sia ɖe kple susu be nenye be woba eʋu mɔnukpɔkpɔ yi ke wo hã ate ŋu age ɖe ewɔna ya me yi ke nawo nenem ƒe akɔdagbalẽa kple susu be le ƒe 2024 ƒe akɔdawɔna yiwo ke ko ne gbɔna ɖe edzi va ge le dukɔ me wo hã anye ame aɖe yi ke akpɔ gome le nenem ƒe akɔdada ƒe ewɔna eyawo me le Ghana dukɔ me abe edumeviwo dometɔ ɖeka ene. Akpe míaƒe nukpɔlawo le ego bubu ma ne míaƒe ŋkua nɔ edzi le tsɔƒe nukeke yi ke ene va yia ame yiwo dukɔ yi ke ko wonye Afrika ɣetoɖoƒe dukɔ ƒoƒuwo ƒe habɔbɔ yi ke nenye ECOWAS le tsɔƒe nukeke mawo ƒe gbadagbawo ŋgɔnɔlawo alo dɔnunɔƒe yi ke ko ne kpɔ dedienɔnɔ nyawo dzi le nenem ƒe dukɔ ya me ƒe ŋgɔnɔlawoa wonɔ Ghana dukɔ me le tsɔƒe nukeke yi ke ne va yi hena takpekpe tɔxɛ aɖe wɔwɔ. Ke ne míaƒe ŋku anɔ edzi le dzinu yi ke va yi ƒe nukeke 28 gbea wɔna ɖe yi edzi le Niger dukɔ me yi ke gbadagba yiwo ke le Niger dukɔ mea wova ɖe Niger dukɔ kplɔla Mohamed Bazoum woɖi ɖa le ezia dzi ke dumeviwo nɔ eɣli dom be ao dukɔ mea ele sesem ne yewo gake yewoƒe ŋgɔnɔla alo dukɔkplɔla ya mele ɖeke tsɔm le eme na yewo ke wo va eɖi ɖa le ezia dzi. Ke le ECOWAS ƒe enyawo nua wode dzesie be ehiã be Niger dukɔ le eme ke ko woda le woƒe dulise ƒe wɔnawo dzi le Niger dukɔ ma ehiã eye wòdze be woatrɔ nenem ƒe gblɔɖemagblɔɖe ƒe wɔnawoa etrɔ gbɔ ve Niger dukɔ me yi ke woaɖe asi le woƒe dukɔ kplɔla nu ke nye ya meva yi ɖe ŋuti la edo ge le Niger dukɔ me o. Ke ECOWAS habɔbɔa woto gbɔ yi ke wodui ɖe Niger tɔwo gbɔ be woadze agbagba yi ke woakpɔ gbɔ be yewowɔ nenem ƒe wɔna ne menyo woa yewole gbadagbawo dɔ ge tso ɣetoɖoƒe Afrika habɔbɔ yi ke ko nenye ECOWAS menɔlawo katã gbɔ be woava ege ɖe Niger dukɔ me ke enu yi ke ko nenye nyuietɔa. Woawɔe le Niger dukɔ me. Ke le tsɔ ƒe nukeke yi ke ene va yi le takpekpea me le Ghana dukɔ mea, ame yi ke nenye ambassador na ECOWAS habɔbɔ ya yi ke nenye aƒetɔ Abdul Fattah Musa enye ame aɖe yi ke nɔ egbedeasi aɖe ɖem ɖe ego be yewomehiã be yewoaxɔ egbebiabia alo mɔɖeɖe tso UN dukɔ alo UN habɔbɔ gbɔ hafi yewoaɖo yewoƒe gbadagbawo ɖe Niger dukɔ me o. Míaƒe enukpɔlawo le Niger dukɔ mea, dumevi geɖewo nye ame aɖe yiwo ke ko nedo ɖe ablɔdzi fia le dzidzɔ kpɔm ɖe kuɖita yi ke ene va yi edzi le Niger dukɔ mea. Dumeviwo nye ame aɖe yiwo ke ne le edzidzɔ kpɔm ɖe nenem ƒe ewɔna yawo nu. Ke le ECOWAS ƒe enyawo nua wode dzesi be ao, eya nye dada le yewoƒe esewo dometɔ eɖewo dzi. Nenema ke gblɔɖemagblɔɖe yi ke ko ne le Afrika dukɔwo mea, eya hã nye dada le nenem ƒe egblɔɖemagblɔɖea dzi ta ehiã be ŋutifafa ava Niger dukɔ me eye wòhiã be yewoadɔ yewoƒe gbadagbawo ɖe Niger dukɔ me kple susu be woava wu ɖeka eyi ke ŋutifafa atrɔ gbɔ ve Niger dukɔ me. Akpe míaƒe nukpɔlawo le míaƒe asime nyadzɔdzɔwo me le egbetɔ mea, eme ekɔ be adzɔga yeye aɖe egava eɖo etoxɔ ɖe míaƒe bet kple loto dada ƒe ewɔna ewo me. Ke ne miaƒe ŋku anɔ edzia, le dzinua ƒe ŋkeke 50 yi ke ko ene va yi egbea, dziɖuɖuawo di etome be yewoaho adzɔga mama ɖe alɔfa dzi ewo ɖe ame yiwo katã ko wodana loto, wodana bet kple eƒe wɔna bubuwoa, yewoaho adzɔga mama ɖe alɔfa dzi ewo nenye be woda nenem ƒe aɖiɔ yi ke wote nu eɖua. Ye ga yi ke yewoaxɔ le wo sia ye nye mama ɖe alɔfa dzi ewo yi ke dumevi geɖewoa wotu afɔkpo nenem ƒe ewɔna eya elabe wode wokpe de dzesi be awɔ wɔna megbɔna ɖe yewo dzi edege le edukɔ me o. Ame geɖewo fa konyi be nenem ƒe bet alo lotoya yewo da ne ʋu zi ɖeka alo zi eve aɖe ko yewo te ŋu ɖuna le ƒe ɖeka me. Ke nenye be yewo le nenem ƒe bet ya da yewo mele ɖuɖum o ɖe, dziɖuɖua eɖewo te ŋu ewɔna wɔna ɖe etsonu na yewoa, mete ŋu wɔna naneke o. Eya ta nenye be yewo va ɖu ɖeka hã, mehiã be yewoaxe adzɔga ɖe nenem ƒe beti alo lotoya ƒe eɖuɖu ƒe ewɔna ewo dzi o. Ke wova de dzesi be le mama ɖe alɔfa dzi ewo ƒe adzɔga yi ke yewo va ede tome ye nenem ƒe adzɔga yewo kɔ va eɖɔli adzɔga yi ke li xoxoxo yi ke nenye VAT yi ke nenye mama ɖe alɔfa dzia 50 ye yewo kɔ va ɖɔli nenem ƒe adzɔga ma le akpa ma. Ke adzɔga yeye yi ke wogakɔ ede tome fia wova ele dzesi demee be nenye be ame aɖe ko kpo gbɔ yi ke wòɖu loto ale eƒe alo eƒe aɖidadamɔwo domea, anye ame aɖe yi ke axe adzɔga yi ke nenye mama ɖe alɔfa dzia 20 ye nye adzɔga yi ke wòaxe yi ke woda ŋkɔ ɖe edzi be gross gaming revenue ye nye adzɔga yi ke woga ekɔkɔ ede etome fia yi ke wode dzesi be anye adzɔga tɔxɛ aɖe yi ke woanɔ xexe le nenem ƒe ewɔna eyawo me le dukɔ me. Akpe míaƒe nukpɔlawo hafi míadzoa míage ɖe egbeta le gbetatɔ ma míga le Niger dukɔ me kokoko. Le Niger dukɔ mea, le tsɔ ƒe takpekpea ƒe enuwuwu le Ghana dukɔ me ku ɖe Niger ƒe ewɔna ewo nua, wova le dzesi dem ekɔtɔe be etoɖoƒe Afrika dukɔ yiwo katã ko ne le ECOWAS habɔbɔ mea, wonye ame aɖe yiwo ke ko ne ele megbe be yewoakpe ɖe habɔbɔ nu yi ke yewoage ɖe Niger dukɔ me kple yewoƒe gbada egbawo ke le tsɔ ƒe nukekea mea, takpekpe ya yi edzi le Ghana dukɔ me ke awu nu le egbe ƒe nukekea me yi ke wole dzesi demee be ehiã be yewoaɖe zɔ kpata yi ke yewoage ɖe Niger dukɔ me kple yewoƒe gbadagbawo ke le wɔna mɔwo me katã mea, Cape Verde dukɔwoe nye dukɔ ɖe yi ke le tsɔ ƒe nukekea mea, wodo asi ɖe dzi be yewole ekpe kple ɖu kple susu be yewoakplɔ yewoƒe gbadagbawo akpe ɖe gbadagba yiwo ke ko ne le ECOWAS Afrika ɣetoɖoƒe dukɔ ƒoƒuwo ƒe habɔbɔ sia yewoakpe ɖe wo ŋu le goma me yi ke age ɖe Niger dukɔ me kple susu be enua yi ke ko nenye dedietɔa yewoate ŋu awɔ nenem ƒe wɔna emawo. Ke le tsɔ ƒe nukekea ma, wote ŋu etɔ si edzi be Burkina Faso dukɔa wonye dukɔ ɖe yi ke ko wɔna ma de ame dzi ma yi ke ko nenye kudita eƒe wɔnawoa, wote ŋu eva yi edzi le Burkina Faso dukɔ me enuenu zi eve sɔŋ. Ke wɔna mawo katã nye nane yi ke wode dzesi be ao le wɔna yawo me ehiã be yewoadɔ gbadagbawo kple susu be Yewoatsi dukɔkplɔlawo ɖeɖe ɖa le ezi dzi le Afrika edukɔ mea, yewoatsi nenem ƒe wɔna yawo katã nu ko. Emae nye enya yi ke ambassador na ECOWAS yi ke nenye Aƒetɔ Abdel Fattah ye nye nya yi ke wòɖe ɖe ego le tsɔ ƒe enukeka me ko míaƒe enukpɔlawo. Eyawoe nye nyadzɔdzɔ nyatakaka ɖeka eve yiwo ke neke asinye le nu dia hã tɔ me yi ke meɖe ekɔkɔ eve na mi. Ke hafi míadzoa, míagalé ŋku ɖe tanya ɖeka eve aɖewo ŋu ake. Le Ghana dukɔ ma OSP wo de dzesi etsɔ le ʋɔnu be yewoku asi ekpeme ne dɔnunɔla xoxoa yi ke ko nekpɔa dukɔ ƒe dzadzɛnyenye kple etsinyawo aƒenɔ Cecilia Dapaah esrɔ̃a yi ke nenye aƒetɔ Daniel Osei Kufuor yewoku asi ekpeme ne eye hã. Le go bubu me akɔdadɔwɔƒeawo de dzesie be le fifia ƒe akɔdada ƒe wɔna yiwo ke ko negbɔna ɖe edzi va ge le ƒe 2024 mea, yewo exɔe de eme be dumeviwo ke exɔ tso ƒe 70 ekɔ yia, woate ŋu azã Ghana Card, emɔzɔgbalẽ yi ke nenye passport kple nenye be agbalẽvi eveawo dometɔ aɖe melɔ ame aɖe si oa, ame eve ada megbe no kple susu be woa aŋlɔ ŋkɔ hena akɔdagbalẽ vi ya ewɔwɔ. Ke le míaƒe asime nyadzɔdzɔwo mea, eme kɔ be adzɔga yeye aɖe ko wogava ede tome fia be ame yiwo katã akpɔ gome le bet kple loto ƒe wɔnawo mea, woaga exe le akpa ma me. Ke le Niger dukɔ mea, eme kɔ be ECOWAS habɔbɔ wode dzesie be Afrika ɣetoɖoƒe dukɔ geɖewoa, woda megbe be yewoakpe ɖe ECOWAS habɔbɔ nu kple susu be yewoƒe gbadagbawoa woage ɖe Niger dukɔ me kple susu be tomefafa ava xɔ anyi enɔ le Niger dukɔ me. Miaƒe nukpɔlawo nya mɛ ke nɔ ƒe amehewo vɛ ne mia ŋkɔe nye Emmanuel ku ɖeka. Mino mia gbɔ miaxo dometsotsi vɛ nenye be mitrɔ gbɔa, miaƒe agbeŋdi wɔna mamlɛwoa woaɖo mia gbɔ.